Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama, berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Selamat hari Minggu ma di halak amang inang sudah narari di gereja ondohot na mengikuti live streaming di rumah tabe. Sebelum kita memulai kebaktian kita, marilah kita mengundang Roh Kudus untuk masuk bersama kita melakukan kebaktian manukutun. Martang yang naho mahita.
Amin. Tapuji matuhata, marhite buku ede nomor 14 ayat 1-2. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Sa ingot ma ale Jehovah, akadenggan ni basam dohot asin ni roham, ay siyan narobi doakai, asa unang marsurak-surak akamusuk kumidaahu, ale debataku, marhaporusat tuho doau, sayunang paila ahu. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang, para siro hana sumurung, nama dok maulia temahami tuho sian nasaroha nami. Ada lihon hodo anakmu nasasadai tuha matean humoko pami. Asa unang mago na porsia di ibana, alay asa hangoluan na saleleng nileleng na dinasida. Tatap hami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabe habadiaon dohot hati goran di hami. Saise sama dosa nami sa luhut, ala ni pelean na sundenggan, na pinelehon nai humokop pami. Say paeleng mapinggol mo tutangyang nami, jala asi maroham di hami, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mapatik ni debata di minggu reminisere sadarion imasian patik parjolo dohot paupat 1 paupaton. Patik parjolo ahu do Jehovah debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahana di Banua Gijang dohot na di Banua Tungaon. Rodi na di bangasa naik na diturun ni tano, yang gotong gabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon, dang jari dohonong guarni debata, yang gosoture dalan na, ay honauhum na dosugut, akan namar sineang di guarna. Patik paupaton,
Ingot tamu mapa badiahon ari minggui. Inaono mari maulahamu nasasi ulaonmu. Alayang goroi papituhoni ari pada riani Jehovah de batamdui. Dang jadi ho mangula anggunina sadari. Manang anakmu pe, manang burum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom buru-buru. Ro dipinahammu. Ro dipangisini hutani halak pe na mangibati hutam. Ai dauno mari do ditop pada bata. Langit dohot tano dohot laut. Dohot nasaisina. Tungi maradian do ibana diari papituhoni. Ibaheni do ubahen na dipasu-pasu di bata Jehovah. Ari pada rian nenai jala di parabadiai. Ima sahatna. Atong rak mangidogo mahita siat Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata. Sai paragugo imahami. Mangulahon naumbar kupatikmi. Amin. Tato poti madosa tanagudangi itu julun di bata. Ale amanami jala de bata nami na di benua gijang. Para gogo na suhatu dosan. Pardengkan basa doho. Jala rodi saliling nileng na do asin ni roham. Say marpamuati maroham di hajaton nami. Jala say urang baingot akka dosa nami. Ay jot-jot dohami mardosa maradepoko. Jala jot do sungguli hami rimasmu. Marite siap pangalasyon nami di atam. Ale Tuhan Jehovah. Say unang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang asin ni roham. Say urupi mahami ho ale Tuhan de bata. Hatuaon nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami ala ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tabege mahatani debata baga-baga taringot hasani dosa. Adong do dihita situa ni malim songoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbahin ibana do panguluhon ro di ujung na akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asadiat yang yakon nasida. Hasangapon madi debata na di Gijang. Amin. Hatani debata trupuk epistel di minggu remini sere ima sian Pilipitolu ayat 10 pitu sahat 20 sada margati sorin mahita majahasa. Rap siti ruahu mahamu aliak kadongan. Jala pamanat hamu ma akan namar parangi songo kami siti ruamuna. Ai songo naon jodoh udok hamu. Jala anggon wae mardongan iludo udok. Torok domar pangalaho gabe musni silang pis. Hamagoa dojung nasida. Utuhan nasida do di pardebata. Si haila hononna dia sangapon. Akan aditanodo di parrohahon. Ai di Banua Gijang do sambulota. Yani do tapai mahima sikang puluhita. Tuhan Yesus Kristus. Pau-baon na do dagik tanaleaon, gabidos sod daging na nasangapi, hobbar tuhagogon nai, ay tarpatuduk sa dosa luhut na tu ibana, imasahat na, martu ama akan natumangi hon hata ni debata, jalan na upiopsa. Amin. Tidak kon maha porsiaw tay, songon nahina tidak kon idong atas saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di depata Jehoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di depata Jehoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siya ton ni porbadia andorang sebubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na matetar pajel di bana di hopinor silang na tuwa tu Banua Toru dung ditanom. Na mula mangulu di ay patoluhon na manaik tu surgo lahun lutu siya munde de bata Jehoba
Amanai para gogona suatu dosa ni, isi may bana, pamulak sugut tanoon, manghumialak na mangulu duhot na mate. Au porsia ditondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panlah Kristen akan na badia, dohot ihasani dosa, dohot ihatai na mandok, mulak mangulu do sugut deng halak naong mate, dohot ihangoluan na surasuda. Amin. Horas madihita saluhutna. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Maret 2022. Pertangyangan weke. Rabu 10 Maret 2022 pukul 10 siawip patupani Huriata do pertangyangan wik marhite-hite Zoom imasian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tusude asa madohoti pertanyangani di bagas tabi. Sermon perhaladu. Selasa 15 Maret 2022 pukul 10 siawip. Sermon perhalado di patupa tatap muka di gereja. Pinangido tusude hita perhalado asa madohoti sermoni jala tepat waktu. Sermon ina sola gracia. Selasa 15 Maret 2022 pukul 10 WIB patupaudo sermon ina sola gracia maringanan di ruang Timoteus. Pinangidoma asa sude ina sola gracia madohoti sermoni. Sosialisasi periodisasi seksi-seksi. Sosialisasi tu periodisasi sude seksi di patupa tanggal 17 Maret 2022 pukul 10 WIB maringanan di gereja. Jadwal rapot pengurus dohot rapot pemiliton pengurus Boy Matabereng di Harotas Tikting. Pertemuan Dewan Marturia. Jumat 10 Maret 2022 pukul 10 WIB di Patupa Huriata HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do pertemuan Dewan Marturia se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Maringanan di HKBP Mampang Perapatan. Pinangido tu Ketua Dewan Marturia HKBP Rawamangun asa madohoti pertemuan ini. Pelayanan seksi sending tu lapas. Pelayanan seksi sending HKBP Rawamangun tu Jemaat Gereja Petrus Lapas kelas Sada Cipinang ima tanggal 10 Maret 2022 pukul sia WIB pagi marhite Zoom. Ria mahita patupahon pelayanan di bagasan Las Niroha. Tikting naing merbagas, tikting parjolo, naing majalo pasu-pasu perbagason ma jamian hot Erwindo Sihotang, ruas ni HKBP Rawamangun Wi Cipinang, anak ni Amata Benhard Sihotang, tubuh ni Inata Erlina Boru Saragi, dohot Oroana Ruth Stefani Sinaga, ruas ni HKBP Rawamangun Wi Cipinang, Boru ni Amata Mangaranap Sinaga, tubuh ni Inata Dahlia Boru Sihombing. Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 26 Maret 2022 di Gereja HKBP Resort Jatiwaringin, Jakarta Timur. Tikting paduahon sada naing majalo pasu-pasu perbagason ma Martin Rondi Marsaut Simbolon, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kelapa Gading, anak ni Amata Julianton Kisar Antoni Simbolon, tubuh ninata Mary Taurus Lelis Suryati Boru Situmorang, dohot Oroana Lydia Octavia Boru Tampu Bolon, ruas ni HKBP Rawamangun Wi Pisangan Gading Raya, Boru ni Amata Tunggul Dumoli Tampu Bolon, tubuh ni Inata Roni Rosdiana Boru Marpaung. Pamasu-masuon hari Sabtu 10 Maret 2022 di Gereja HKBP Resort Durensawit, Jakarta Timur. 2. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Oloberto Sohuturon Siahaan, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawamangun Sada, anak ni Amata Nelson Siahaan, tubuh ni Inata Florida Boru Tambunan,
dohot oroana Rosabel Natiur Boru Sibarani, ruas ni HKBP Kebayoran Baru, Borunia Mata Johannes Rajanabasa Sibarani, Tubuni Inata Restiana Boru Simorangkir. Pamasumasuon hari Sabtu 10 Maret 2022 pukul siawib di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhat tama nama masu-masu persaripeona sida gabe persaripeona denggan di tonga-tongata tarlumobi di joluni tuhatta. Namoding sada na di hari Rabu sia Maret 2022 nunga jumolomoding sahalak ina ruas ni Huriata hotlan Boru Sidabutar umur 82 tahun tinading niamata bonar sialoho nahinan alamat Jalan Kunci nomor sia RT 012 RW 02 Wi Kampung Ambon. Tuudean hari Jumat 10 Maret 2022 di TPU San Diego Hill Karawang. 2. Nah di hari Jumat 10 Maret 2022 nunga jemolomoding salak ama ruas ni Huriata sahat mangido tua nababan umur 70 tahun hina baluh ni inata sinur Boru Hutahayan alamat Jalan Bintara Sada nomor 50 Sada Bekasi Wik Duren Sawit udeana di Bauna Pasogit Siborong-borong tuhat taman na mangalihon gugo dohot pengapulion di keluarga namar sitaononi. Pelian dot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni Huriata di pasu-pasu di Batama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta bahen sangap di kuarna. Songoni matikting di Huriata minggu sadarion moliate. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamunak kadamang dainang hahanggiku pinaribot di bagasan guarni Tuhan Yesus. Tunguni nang namadohoti marhite-hite ibadah live streaming di tengah-tengah ni bagas tabi. Selamat hari Minggu, shalom dihita saluta. Barita nauli hata ni debata mamakulingi hita di minggu reministere sedarion sampai hutihu manatar surat di Sada Musa bidu 15 ayat sada rodi ayat 6. Dung salpu akka zamita odeng Roma hatani Jahoba tusi Abram marhite-hite alatan nin nama
unang ho mabiar ali Abraham audo lobu-lobum upam matsai balga. Alainin nasi Abraham ma we ali Tuhan Jahuba ahama lehonom mudiau saina punu doau si Eliezer nasian Damaskus nama sitean bagatsu. Akup ni nasi Abraham idi dangadong pinopar hudi lehoko Jalaida anak na seorang di bagasa jabukku nama sitean au. Dungi Roma hatani Jahuba madok tuibana. Dang ibana manyakko naruar sian butuham ibana do manyakko. Dungi ditogihon Tuhani ibana ruar tubalian jalaninna uataili homma dopak langiti jala bilangi akabitang molo hai bilang ako akai dungi didok muse tuibana songonima pinoparmu sugut. Jadi persea masih Abraham di Jahuba, gabi hati koranna dui dietong Jahuba. Ima sahana. Huriani tuhata sudedo hita marsita sitahon asa gabi dianak gabi nang diboru. Jala sudedo hita marsita sitahon molo muli boru manguli anak di basa-basa hodde bataman yang tumibu akka pahopu silas ni roha di hita salutna. Jala sau may dioloy Jahoba hobar tuak kana taparsita. Alay molo sipata di pabida debata basa-basana. Nang pitor buhu ditikina. Songo dia mahita laho patuduhon sikap haporseota songo kalat naporsea hita di ngolutta. Tema ni minggu taon majauhon meluadong akana masa si songoni di jauhon do hobar tu tema mingguon asaringga sita marguru tu lomoni rohana. Hamunak kadamang doh dainang mulutazahad yakka ayat-ayat sebelumnya tagad di dok Jahuba tu si Abraham bukas maho sian ur tutano nanang si patuduhonokku tuho. Dicatat di sejarah umur 75 tahun may bana hati-hai. Isi masya nakka amang do inan waeng 75 tahun tugijang tersongoni marupani boyjo tahilala pajuon di debata. Lapatan na molo umur tasinuay ngopung-ngopung bisa sitong nga. Molo songon na tapadumu tu budaya Batak nak pedang pola tersingguk kita rupani ngatong be mulai bautano. Alai dok Jahoba tibana bukas maho sian ur kasdim tu tano si patuduhonokku tuh. Secara manusiawi hulala sepakat dohita out sura adong sian hita umur 75 tahun nang dengan pernguluota nang dengan pangabahata
sonang soharibo-ribuak kita dibagas nang tapuka jalatai ngani, HP Roma Jahoba Mardok, bukas baho saunari, mamuka huta, si topotok kutuho, dugi lao hita, pasti dora sudi dohong jolma Mardok, nang ngadong kora kurak-kurangi, amat tau. IP belum tentu tu sada inganan nang pasti. HP didok Jahoba ruar iban. Alai mangasahon hatani Jahoba ruar dosi Abraham uzui. Manadikon inganan huta hatubuan hagurangan sahat tunang matuai bana hobartu umurta sinuaingon. Laho mangoloi persuruan ni debata. Hati hai nungai do ikon gabi pasu-pasu ho asa pasu-pasu. Jala pino parmu songo bitang di langit. Songon akka pasir di topi lau. Sadana yang guru honotas yani ima saya toktong merguru tulomo ni rohana. Obar tu tema ni minggu tahun. Dang merguru tu rohana, tu pikiranna, tu etong-etonganna, dohot lanak kanas. Alai umur 25 tahun, saya dipaimai-mai mana do. Naidok ngi Jahoba tu ibana, marpino parsongo bintang di langit, dohot pasir di topi laut. Alai dang tolhas. Umur 25 tahun. Patuk dosa sitong ngahol soan ibana, mabiar ibana, dangadong depe anak di bana, songo dia ma persaut ni songo dia ma perzadi ni Ido nani hol sohon ni bana, dia 2 on. Uwe ali Tuhan Jahoba, aha malehonomu diau. Saina punu doau, si Eliezer nasia Damaskus ma si tean bagatu. Molo di hatabatak punu dang adong perbuen di bortian sian di bana. Didok mai tu bawa punu. Ibana molo modding sada ama dang adong anak konna idok mai mate punu. Alai melotu ina idok mai ina na hol. Tangadong perbue ni bortiana. Akup nido ibana dia tolu idi dangadong adong pinoparuh di lehoko jala ida ma. Anak seorang di bagasa jabukku nama si teanau. Pewaris disudi nadong dibana dohot akka baga-baga. Alai disungguli turpuk todo nang pesongonijo paretongan ni si Abraham nabui tapodomu tu paretongata sinuaing disungguli debatado hita dada nama dokon nang lupa debata di padanna doho di jajina atau ibarat anak-anak muda seolah-olah Tuhan itu PHP pemberi harapan palsu. Tapi Tuhan tidak pernah ingkar janji. Tuhan tidak pernah lupa janji. Alai sada jonai kosunggulan na tuhita perzulu ima nang pe parhapor siau si tutu si Abramon. Alai tonggo dong pergumulan na. Dang gabe yes ibana dangadong sianaka pangasrangguton ningulu di bagasan nguluna. Dia memang orang yang cukup beriman, tapi bukan berarti dia bebas dari tantangan kehidupan yang dia alami. Kurian itu hatta mengadupi ima di pakulingi debata. Si Abraham nang hita sonari pe. Tupa adong bedo pengalamatta
persis songon si Abramon. Di bawah ini perzulu dipakulingi debatai bana hobar tu ayat sada unang ho mabiar ale Abram ahudo lobulobum upam matsai balga. Dipakulingi debatado hita marhite-hite hatana di mingguon. Ternyata muladong akka parukilon persiranggu tota dohot akka sita-sita na soharu taida dope parbuena di matata unang hita mabiyak. Dalam upamanat di bibil tai hata padohan unak kumabiyar omma perzulu di bibilon. Jaidang mabiyar seragam niya kaparmaran hape sa sitonga jojon debata mulai dokon unang homabiyar alai jojon debata mulai dok unak homabiyar ima taringot tuak kasihirimon taringot tuak kana pinarsita taringot tu akana tahaholongi do akana taparbaga-baga do debata hape dang tulus dupe taida di simalolok. Memang di juluni turpuk tahun baru merporang ko si Abram doh raja-raja na humaliang Sodom doh Gomora ala di parsulap pak raja-raja di Sodom doh Gomora si Lut anak ni hahana. Tapi tabo todo sebelumnya sa sitonga si Luton adong ko hurang hormat na tu bapa udana si Abramon aitiki lau mersagi nasida dungi dok si Abraham ba tu dia main nganamu pilih main naropane tang nanggoy persangapi si Loton amang uda nai amang uda ma perzul memilih tangin nai mana alai nang songoni dang gabe sogoro hani si Abramo songon natoras marodopon si Lot anak ni hahanai. Jalata gadi parsulap pak nyo nakaraja na humaliang Sodom doh Gomora si Lut dang gabi dokon si Abraham tu ibana nungay jala hobe hama magom dangin na ibana alay marporang ko ibana laho mangudihon si Lut anak ni hahanay alay tutuanong gohoro atong biar di ibana nang petalu akaraja di humaliangi di taluhon ibana saya dong gobir tong di bana molorona sida museba balas dendam tuau aha maguguk kulaho mangal di tonga-tonga ni biari dipakulingi debata ibana unang homa biar ali Abram audo lebu-lebum upam macai balga. Tentu marsugut akan kota pahoput tadi batorok madohot yak kaujian akhir di SD, di SMP, nang di SMA. Tu padong do nama biar si anak kaya nak kodo pahoput tailah mangarupi. Ina budari tapatupa ujian borhak sian gereja. Doh manang kanatoras na doh pahopuna opunga pahotor rohane akaya nakon. Unang mabiar mangarupi ak kaujian si adopan. Manang muladong dihita anak dok borin huria nang terliling marhasohotan hapedang pitor di basa-basa hod debata parbueni todina parbueni bortianna unang pitor mabiar. Diajari ditogion hatan debata hod dohita mangoloi persuruan ni debata. Manang boy do tong gabe ubiar rohani opunga doli nang opunga boru sotung laos borhak mangulukan non san hasyang anon dang jolohu bereng sungod dia buhini pahopuki gabe ubal gabiar ni rohana di basipatan nang sian biar ni naturas. Manang gudang gotong mabiar nang akanamora di pasuksuk artana alay babiar sotung roman no nakapanakko
laho manakko sudina pinapungupungon, lumayan molo holam manakko behamolan laus dohot, kosan di baudi buat. Lain wayang dipakulingi de matalo hita, dus pamakulingon itu hata ng tu si Abraham, unak ko mabiar, ahudo lobu-lobum. Ibarat tameng senjata yang melindungi, Tuhan adalah perisai bagi kita. Dan holan alat dilehot de mata alai bana sadiri do lobu-lobui. Na peluang hita siaragam ni biar nama dodo ni ngoluta si ganopare. Jadi ternyata membuang rasa takut itu yang pertama-tama Tuhan minta dari kita. Di dauma sian hita akabiar ni rohai manangahapi nuaing rupan atik petong guadong rasa biaron ala manusiawi ala ikon neng dohnota bersama Tuhan, kita boleh dan mampu mengusir rasa takut yang ada pada kita. Padua hod di jauh hod debatado hita nang pe adong rasa takut doh mebiar di ngolutaon, jangan sampai menempuh cara-cara yang salah untuk mengatasi rasa takut itu. Ala di tonga-tonga ni zaman na modernon, gua kazolma mengadupi rasa takutna, mengadupi biar ni rohana dengan cara-cara yang salah, bahkan tidak beriman. Torop sopi gado sa sitonga akan ang makatidakon haborsiaon anak kota rupani manang naduli-duli dohok na merbaju gabe manadikon haborsiaon na ala ditopol sada bawa nagateng namora dohot perpangkat. Atau ada yang menggadaikan iman demi tujuan beralih iman yang sudah dia saksikan. Isarani si Esau rupani budo di gadis ibana hak sulungai holan alani sa sakir halio kacang hijau menjadi sebuah harga untuk hak kesulungan. Atau mungkin yang lebih realistis juga tantangan kita di kota, mungkin ada juga anak yang tidak cepat diberkati Tuhan atau dianugerahkan anak pada waktunya, dungi disakapi mamar sirang. Macai torop dupe sa sitong at alami on nuaing. Jalan na jumorbut, burutong nang liling hita marhapor siyaw martuhan, laos naturas na sadiri majujui tu anak kon na doho parumayan na yasa manguli. Tapi itu pa para rekamis di mana di garize. Manang mungkin si tua rupane. Bahkan jangan-jangan pendeta. Nasonggo hida masa depan ni nasya parumayan bah. Yana jotu huta mersuap jotu hinabur ni opung. Dia menempuh cara yang salah untuk mengatasi rasa takutnya. Sasitong nga si Abra pehado mangulahon tindakan yang salah mengatasi rasa takutnya. Dia main tiki masa mahaleon di Israel borak manasida tu Mesir dibuang mainat tanah si Sara dungi alani biarna mernida raja Mesir sotunggai beibana dibunuh ala ulini bohini si Sara dungi gebedok matu si Sara mulai suku jol mahonon manang na rajai dok mana
mariboto hita. Sotung idoko paripem. Ala dong tiki budaya di Timur Tengah kuno, kalau seorang wanita yang cantik, meskipun dia sudah dimiliki oleh seorang suami, mereka menghalalkan membunuh laki-laki ini demi mendapatkan seorang wanita yang cantik. Jadi dokoma nama riboto do. HP mangula do debata turohani rajai. Aidung di boto ibana ina-inatan si Abram si Sarai buah di buah koro hama mago tuau. Di doko ibotom HP inat. Abram lupa seolah-olah dia sendiri yang memikirkan keselamatan dia di Mesir. Padahal Tuhan juga walaupun dia tidak lihat dengan matanya turut bekerja agar jangan sampai raja menghunuskan pedangnya terhadap budaya yang berlaku pada saat itu. Bahkan sebaliknya, dakolan si Abraham satu-satu dote, ai si Sarah petong widok ngamulai metua biau. Ngahol ia buat ma si Hagar gawe pardijabung. Sebetulnya satu-satu do si Abram dohot si Hagar. Melakukan cara yang salah, tidak tepat, demi mengatasi rasa takut. Padahal sesungguhnya Tuhan memiliki rencana yang jauh lebih indah yang belum diketahui oleh Abram dan Sarah pada saat itu. Habu kadamang do dainang melotazaha di Psalmen 130 sia ayat 10 tulu debatado mangukak bertian ni akaina. Ya pe melosonna wa husor behaman wang tutun wang debata mangukak bertian ni akaina na holon norhaku rupane. Dalam bahasa Indonesia lebih enak, Tuhan bertenun pada rahim para perempuan. Jadi aka boru molotung lumeleng di pasar debata tuho ya nakon ingok ma namartono do tuhatai di bortiami sonare. Atau engkau opung atau kakek dan nenek, kalau engkau melihat borum parumenmu sepertinya belum cepat-cepat menunjukkan tanda-tanda dikaruniai oleh anak. Ingat, Tuhan masih sedang bertenun terhadap rahim parumenmu, rahim borumu. Supaya jangan sampai karena kekhawatiran kita yang melebihi, sehingga bisa menempuh cara-cara yang salah bagi mereka untuk mengatasi rasa takut. Di hati dakko bibil taud memang torop akaina na lumeling di pasu-pasu debata akaya nakon alai molodung seorang dak dana hisa di bana anak itu tidak sembarang anak. Ida hamu majolo si Elizabeth nang leleng hol sahat tunanang matue ibana. Alai dinaro si Maria madapot ton ibana tabe di horin narupani nunga manggujal poso-posoi di bagasan bortiana. Isi ma anak tinubuhonna Johannes Padidi. Bukan sembarang orang, tapi orang yang betul-betul berkualitas bermutu. Tuhan pakai untuk pekerjaan yang besar. Si Hanna songoni dotong. Bola roibana tu bagas joro mangubit-ubit pamanganna. Saidok zolmai mana na minum jalan na mabuk ala hol pamatang. Alaidung dileho basa-basa debata tibana anak kemargoar si Samuel. Samuel juga bukan anak yang sembarang, bukan anak kaleng-kaleng istilah sekarang, tapi betul-betul anak yang luar biasa yang Tuhan pakai untuk melakukan kehendak Tuhan di tengah-tengah dunia ini.
penundaan Tuhan memberikan anak, mungkin Tuhan masih butuh waktu sedikit lebih lama bertenun, karena Tuhan mungkin sedang merancang anak yang dikandung oleh anak atau perempuan yang lebih lama mengandung adalah anak yang diberkati oleh Tuhan. Patoluhon di jauh de batado hita berhite-hite minggu reminiscere asa benget paima alus ni debata ditiki halehetan. Memang sadaiho di nomor 2 jangan sampai menempuh cara yang salah untuk mengatasi rasa takut. Lalu yang berikut ada benget paima alus ni debata ditiki halehetan. Tabereng mo stok kejuamang dah umur 75 tahun ibadah di Joru Warsian Urkasdim. Di sada Musa 10 pitu kurang lebih marumur 25 tahun may bana. Di pakulingi debata Musa pai baruhon padani. Alai umur 3 tahun mah Musa siabram nang sisara merdengga pamatang di bait Jahuba. Umur 3 tahun mah kainang. 3 tahun mah 100 tahun. Ayon tak kubudang buhu bayak kono sada ina merdengga pamatang umur 100 tahun. Gari dihami tiki mulo sekolah istiti mahasiswa mergai-gai madonga mabain warta mahasiswa bener inna rupani doh gornasing mamakmu melahirkan kembali tubuh-tubuhan omakmu inna rupani adong ko rasa ila di kampus ala nung ngarap duli-duli do akana merbezu hapeon umur 100 tahun. Mula bahasa medis setabi dia kainan iba ini sudah lama berlangsung tahapan menopausi. Alai aman yang dohon di bataison. Menopausi songo dia petahui dan tertutup huason debata mangukak bertian niak kaina laho mangalehon pasu-pasu tiban. Seratus tahun laho tubuh buhon yana kondasi Isa. 75 tahun disuruh luar, 25 tahun di pai baru, 100 tahun baru ma tarida. Out surah dang benget ibana memang sian umur 75, 25 tu 100 tahun, memang dohonon nama gaya bedang tutu baga-baga ni Jahuba. Alayalah benget do ibana pai mahon. Gabi bui ma di ida matana di ida simalolonga tutu do baga-baga do pada ni debata. Alai ikon benget hita pai mahon jala benget hita mangoloi sakak mi Jahub. Aidang arong naso terpatupa debata. Di baheni hamuak kadamang doho dainang sahalinari hulak kurupani say tibuma akkayanakon boru manang parumain di basa-basa hode bata akka yanakon dihita. Ala di minggu sadaran khusus molodang songon nata perbagai sakak mi Jahuba sotong pitor talului akka dalan nasing nasohobar tulomo ni rohana. Dia ketika na perpulyon mertaba-taba doa kaya kota nasirang rumah tangga. Jala nunga mulai torop sopiga nama buan surat sirang siap pengadilan. Alai tadok dang hea tugas di gereja pasirakon.
Alai padomu hoddo, pasada hoddo anggo ulaun ni huria. Jalaido pada ditikilang katanon, na pinadomu ni debata, dang jadi sirangon ni zolma. Dia muladong nuang kanak kota parumeta sonna pada udau, unang diaraot tu pengadilan, alai tugu-tugu ma, ipakulingi ma, asalam sadana sida mangoloi hatani jauh. Ahai dok debatana perpuritu Abraham di ayat 5 idok. Uwa taili homma dopak langit. Jala bilang ya kabitang. Molo habilang ko akai. Ise mana sanggup mabilangi. Lapatan na nang dohonin debatatu ibana. Unang ukur nasoboi diukur ho. Hape diulah ko. Alai oloi persuruan ni debata. Bagari mangetong ubuk tanah si majujuk tahun tak sanggup pita. Kecuali majorupani molo di basa-basa hod debata tuak kamat tado inata yes surupani ba anggo tu sidak todang berlaku ida. Tuak kanadonggo ubuk nasongon nadi hitaur. Uataili homado pak gijang. Ahado hono natusi parzolo unang sailala po mangetong-etong narong dingolumon masalahmu biarmu alay tumagon ho manailiho si malalang mo dopak debata dopak gijang. Asamago nasa biar ni rohay. Padua hodung ditailiho ko dopak gijang idom mo ma di tonga-tonga ni hagulapon narong diragam ni langiti patardo di si akka pitang. Nang pe golap. Alay idon na do si bitang marsinodang nabuy manodang ibana di tonga-tonga ni hagulapon. Diba ini manangahape biar ni rohata di nguluon. Say pitor sigopi ta manatap tuhata. Barengota maka bitang na maragam di si manodangi ngoluta mangalo na say biari. Asagay betoktong dito giho biari hita lam solhot lam rosu tu tuhata perdenggan basay. Amin. Mauliate puji-pujian husobaho kami tu zulum ali di bata jahuba manami. Nama makulingi hami muse jala parata-ratahon pangatusion haporsion nami. Diragam ni biar lomos ni roha na huadupi hami. Di juho kodo asa unang mabiar hami. Jala unang hulaho kami akadalan naso lomo ni roham. Laho maddo pang biari. Hape dang hobar tulomo ni roham. Jala lubisyani pabenget rohanami ali Tuhan. Diragam niyaka sita-sita, sihirimon, sitagamon, naso patardepe di simalolong ngami. Ujian habengetom me di hami ganup. Laho pay may mahon asin roham dohot denggan ni basam. Songon ngulu ni si Abram na di jauhoru warsian urkas dim tutano si patuduhonommo na sotakas dope di dia inganan. Malay borhak duibana marguru tu lomo ni roham. Dada merguru tulomo ni rohan. Ajari tugu-tugu mahami ali Tuhan diragam ni biar holso na huadupi hami. Asa say manoktok kay marguru tulomo ni roham. Jalay ngotommu denggan di basam songom minggu reministeri ingot kami ali Tuhan.
Jala hami pe ingoton nami ho nasohya lupa di padan doho jajim mamasu-masu akan naporsea di ho songon si Abraham. Sada nama sejut-jut biar di rohanami di hazol maunon songon nani alaman si Abraham ima na suadong tubuh na dope hati hadi juho ibana jala di pai baru ho pada ni gabi madili ibana anak seorang di Jabuna si Eliezer na si Adam Sikima panean di ibana alai dia lusihoro ibana dangi manean ibana alai na tubuh sian butuhana sadiri sia siubeun ni inana sadiri laho tumean iban parsiazaran nama cargado Tuhan jiha porsion nami saunari ditikion molo tungadong akaya nakoni huriam boru parumain naso hatop dililiti adorna naing takon nami tiki laho mangatusi sakakmu doh lomo niroham. Unang terkait akayanakon nami, aka ruas ni huriam, bahkan akan atorasna, mengazar-azari, menugu-nugu anakon na tudalan na solo niroham. Lububi, dia katikina perpudion torop sopiga aka anak do boru ni huriam na tongon di bagasan persirangon hobartu uhum ni negara naso terzalo huria alaiko pasadaho do ulau ni huria debasian aka rumah tangga namar sirang manahiti-hiti uhum ni negara i ima ala dipabedda jala dang dapot perbuin di bortian naso didiliti adorna do lan akanas manang gabe tupa masa kekerasan di tonga-tonga di rumah tangga sian ama tu ina sian ina tu ama jala tupa diba dohot naturasna terkait mangoloi sakap na sudenggad di anakonna. Di bahini sudi mahami ali Tuhan ruas ni huriam nak perhaladu amadaho ina lububiak kana tua-tua opunga boru nang opunga duli ringgas manugunugu akay anakon nami i molo tung lumeling di pasahato akka perbuin ni bortian. Pakon nami ti kisah denggan na pature-tureho diri nami, pature-turehon haporsion nami, jala benget paimahon asin roham doho denggan di basam. Ala songon hatam tu si Abraham, laos iman nang hatam tu hami, unang homabiar, ay debatado lobu-lobu di hami. Patuduhon na sumaberi songos si Abrahamipe taili honon nami madopak gejang dopak langit dopak debata dada lalap mernida nadong di hasyanganon alai mernida bitang natiur sumodangi nagulapi songoni mahatam dota porsion nami lehonom muaka ragam bitang di pernguluan dohot dia kaya nakon, dia kaulaon, di jabatan dohot lan akka nas. Ali Tuhan, hubuak kami maka ruas ni huriam, na tongo di bagasan parsahiton. Grace Marsita Tambunan, Evangelis Cirlina Sianipar, Oberlin Hasibuan, Loisa Fiona
boru sinaga. Dohot torop dope akana tongon pemulihan di bagas nasidabi. Ape homa Tuhan tangamu nalabo naguk huasoi mangenet sahiti siap pamatang nasidabi. Zala pakulingin ang nasida di bagasa minggu na pinerbadiamon asa toktong marsihohot nasida di bagasan haporsiaon tagan mangadupi parsahitoni. Nang hami petuhan na pungudi son tupadong bido sahit nami. Alay lehom magugunay baro. Asalam humiras ng todi pamatang ngami nang tuakatiki na nengerong. Apuli ma keluarga ni ruas ni huriam na tongod di bagasan arsa ni roha. Keluarga ni almarhum sahat mangidutuan na baban. Ina nami sinurboru hutahayan na tongon di buwan tubo na pasugit di suborong-borong. Ramoti perdalanan nasida lehon gugu doh apul-apul nasyakui. Asamar gugu nasida mangadupi namaol ng arsa ni roha di tongani keluarga. Sunguni ng keluarga ni ama nami hotlan bonar si haloho dinang zumulo inang hotlan boru si dabutar pasu-pasu pargugui salut na pinopar na tinadikon na asa sudi na sida toktong sumuang guguna sumuang las nirohana mago ng aka-arsak zala suluk ng apul-apul na siyan hoy. Atong sa di ho mahami sa luhuk na ni Tuhan, pasuk-suk malas ni rohanami, marhite-hite hatam na badiyai uhir turoha nang tu ate-ate dohot tod dinami. Di bagasan Jesus Kristus oloy ma Panginoon namin. Amen. Puji ma tuhata hut pasatok pelean na di jabu marhite curious di layar kaca na di son tujolo mahita pasahaton peliata mared de mahita. Oh
Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilihom mituhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabewap na hutus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parhasyak kami pilihanon. Pati buluhok karajawmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbedia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songon panesanami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaor homa damena tutoddim. Amunak kadamang dainang hahangkay pinaribot na dijabu lubobi na dibagas joron itu hatta. Siak kami parhalado padita situa pelayan musik dan media pasahaton selamat minggu reminis cere rap mahita marguru obartulomo ni rohani tuhatai. Selamat hari Minggu, shalom, Tuhan memberkati.